Shalom dan selamat pagi kepada saudara-saudari sekalian. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami yang ada di surga, Allah yang kami puji sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bapa, Engkau Tuhan yang maha baik. Terima kasih pada pagi ini Engkau kembali membukakan mata kami sehingga dapat melihat dunia luar yang begitu indah atas ciptaan-Mu. Tidak lupa kami berterima kasih kerana Engkau memberikan istirahat yang cukup sehingga tubuh kami dapat bangun dalam keadaan cergas dan segar. Bapa, terima kasih kerana kami masih ada kesempatan untuk kembali ke dalam hadirat-Mu. Kami serahkan hari ini sesuai dengan apa yang Engkau telah rencanakan. Maka dari itu kami memohon penyertaan dan pertolongan di dalam aktiviti seharian kami, ya Bapa. Biar firman-Mu sentiasa terpahat di dalam hati ketika kami menjalankan aktiviti harian. Bapa, curahkanlah juga berkat yang Engkau miliki kepada kami, sehingga aktiviti seharian yang kami akan jalani ini dapat menjadi salah satu hari yang sangat gembira dan penuh sukacita. Hanya kepada Engkau, Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.
Shalom dan selamat pagi saudara-saudari yang kukasihi. Jadi hari ini kita akan lihat satu lagi pengisytiharan Yesus, yaitu Yesus menyatakan dirinya sebagai cahaya sejati. So sedikit imbas kembali, apabila Yesus berkata aku adalah, ini bermaksud ini menyatakan sifat keilahian Yesus. Dan tidak boleh kita abaikan setiap kali Yesus membuat pengisytiharan demikian. Ini juga berkait rapat dengan kerajaan Allah yang sudah dekat, bahkan akan menjadi sempurna waktu Yesus datang untuk kali kedua. Kalau saudara-saudari masih ingat, dalam Injil Markus bab 1 ayat 15, apabila Yesus memulakan pelayanannya, pengisytiharan pertama, yaitu Yesus berkata bahawa waktu sudah genap, kerajaan Allah sudah dekat. Bertaubatlah dan percayalah kepada Injil. Jadi apabila kita semakin mengenali Yesus melalui pernyataannya, kita juga harus ingat bahawa Yesus bukan sahaja juru selamat, dan dia juga Tuhan dan Raja atas segala raja, kerana melalui pemerintahan Allah inilah yang bakal menjanjikan keselamatan kekal manusia. Dan sebelum Yesus memberikan pernyataan tentang bahawa dia adalah cahaya sejati, kita boleh lihat dalam Yohanes bab 8, pada permulaannya sebenarnya terjadi sebuah peristiwa di mana seorang perempuan yang telah melakukan berzina, dia telah dibawa oleh sekumpulan pemimpin agama, iaitu ahli-ahli Taurat dan juga orang-orang Farisi, ke tengah-tengah Yesus yang sedang berada di bait Allah ketika itu. Jadi mereka mencubai Yesus dan melemparkan satu persoalan ataupun satu dilema, sama ada untuk menghukum perempuan berzina itu dengan melemparkan batu padanya, ataupun bagaimana. Jadi kalau kamu masih ingat, pada mulanya Yesus berdiam saja. Dia hanya uh, dia membongkok lalu dia menulis sesuatu di atas tanah. Dan kemudian baru Yesus bersuara dan berkata bahawa barang siapa di antara kamu yang tidak berdosa, hendaklah dia yang pertama melemparkan batu kepada perempuan itu. Jadi apakah yang terjadi kemudian? Orang ramai itu mereka berundur, berreda seorang demi seorang, lalu tinggallah Yesus bersama dengan perempuan itu. Lalu Yesus menyatakan rahmat kepada perempuan itu bahawa dia sudah diampuni. Tetapi juga pada masa yang sama mengingatkan dia supaya jangan mengulangi dosa yang sama lagi. Jadi saudara-saudari, lepas itu Yesus berkata kepada orang ramai. Kita sama-sama baca Yohanes bab 8 ayat 12. Akulah cahaya bagi dunia. Orang yang mengikut aku tidak akan berjalan dalam kegelapan, tetapi beroleh cahaya yang memberikan hidup. Jadi Yesus dengan jelas menyatakan dialah cahaya. Sekali lagi, akulah, ini menyatakan sifat keilahiannya. Dan pada masa yang sama juga membawa berita baik di mana pemerintah Allah yang menjanjikan keselamatan kekal itu, dia membawa cahaya bagi dunia. Kerana Yesus sendiri, Raja Kerajaan Allah, dia adalah cahaya sejati. Supaya orang yang mengikut dia tidak akan berjalan dalam kegelapan, tetapi mereka beroleh cahaya yang memberikan hidup. Mungkin kita rasa sedikit aneh. Bagaimana cahaya boleh memberikan hidup, betul? Ya, tetapi mungkin dari kejadian alam semula jadi, yaitu fotosintesis, seperti yang kita belajar dari buku sains, memberikan sedikit gambaran tentang hal-hal demikian.
Yaitu kita tahu bahwa sumber tenaga berasal dari cahaya matahari. So cahaya matahari dia menjadikan proses fotosintesis itu berlaku. So proses fotosintesis tumbuh-tumbuhan menukarkan karbon dioksida menjadi oksigen. Ya, so dengan oksigen lah hari ini kita masih dapat bernafas, kita masih dapat hidup kan? Tanpa oksigen kita tidak dapat teruskan hidup. Jadi semua ini bermula dari sumber cahaya itu yang memberikan oksigen yang menolong supaya kita dapat terus bernafas, supaya kita dapat hidup. Ya, so sesuatu yang sangat menarik lah, walaupun bukan dalam topik ini, yaitu hari ini semua barang naik harga, barang keperluan, barang kehendak, semua naik harga. Tapi pernahkah saudara-saudari kamu terfikir bahwa betapa besarnya rahmat Allah, yaitu sesuatu yang paling penting dalam hidup kita, yaitu udara oksigen. Masih lagi perlu bayarkah? Tidak perlu, masih lagi percuma. Inilah anugerah Tuhan. Begitu juga anugerah Tuhan dalam rohani jiwa kita. Tuhan menjanjikan hidup. Cahaya yang memberikan hidup. Lalu cahaya menolong kita untuk melihat, yang menyatakan, ia sebenarnya mendedahkan kita. Kerana cahaya mempunyai intipati kebenaran, mendedahkan kegelapan yang ada di dalam lubuk hati kita, yang ada di dalam kita. Walaupun di luar kita mungkin dapat hias dengan cantik, tetapi cahaya menyatakan kelemahan dan dosa tersembunyi kita. Supaya manusia rendah hati di depan Allah, supaya manusia dapat bertaubat dan kembali kepada Allah. Yang kedua, cahaya juga menjadi petunjuk untuk jalan kita, supaya cahaya yang menerangi jalan hidup kita menjadi pedoman agar kita tidak sesat. Tambahan pula memberikan hidup. Supaya dalam keadaan yang begitu susah, yang banyak mencabar, bahkan apabila kita sedia melakukan nilai-nilai kerajaan surgawi sesuai dengan kehendak Tuhan, kadang-kadang kita menghadapi banyak tentangan. Tapi percayalah saudara-saudara, ikuti Yesus berjalan dalam cahaya. Itulah jalan keluar. Itulah yang menjanjikan pengharapan sejati. Jadi bersukacitalah kerana hari ini kita orang yang percaya dapat berjalan dalam cahaya sejati yang tidak mungkin dapat dipadamkan. Jadi mari kita guna sedikit masa untuk renungkan. Saudara-saudari, kawan-kawan, adakah Anda sungguh-sungguh berjalan dalam cahaya Tuhan? Dan jika memberikan hidup, mungkin ada antara Anda yang mungkin masih belum mengenali Yesus, belum lagi percaya kepada Dia. Saya senang sekali mau mengajak Anda pagi ini juga, hari ini juga, dengan hati yang terbuka. Jemputlah Yesus ke dalam hidup Anda sebagai juru selamat Anda yang menerangi hidup Anda, yang menuntun jalan Anda. Jika Anda sudah percaya, saya juga ingin mengajak Anda untuk menggunakan sedikit masa berdiam diri di hadapan Tuhan. Baru-baru ini, selama ini, sama ada dalam kehidupan pribadi Anda, rumah tangga, pekerjaan, pelayanan, bahkan dalam tingkah laku dan cara bertutur Anda. Adakah Anda berjalan dalam cahaya Tuhan? Janganlah sembunyikan diri, janganlah larikan diri lagi sekiranya Anda sedang bergumul, saudara-saudari. Bawalah segala sesuatu ke dalam cahaya Tuhan yang membawa pengharapan, yang menyatakan jalan keluar. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi yang kami sembah dalam nama Tuhan Yesus, Engkaulah yang kekal, tidak berubah dari dahulu, sekarang sampai selama-lamanya. Hanyalah Engkau Tuhan yang kami dapat andalkan.
di tengah-tengah dunia yang huru-hara. Terima kasih Tuhan, kerana menjadi cahaya sejati yang tidak dapat dipadamkan oleh kegelapan, kerana menerangi penglihatan rohani kami, yang selalu menjadi penuntun bagi jalan kami, bahkan memberikan hidup sejati yang penuh dengan pengharapan. Begitu diberkati sekali orang yang percaya dan mengikuti Engkau. Haleluya Tuhan, kami serahkan sepanjang hari ini sekali lagi ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kiranya nama-Mu yang dimuliakan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.